Bismillahirrahmanirrahim. Ku izina rya Allah nyirimpuhwe nyirimbabazi. Washamsi waduhaha. Ndahiye izuba n'urumuri rwaryo. Walqamari idha talaha. N'ukwezi ubwo kurikurikira. Wannahari idha jallaha. N'amanywa ubwo rigaragaza. Wallayli idha yaghshaha. Nijoro ubwo riritwikira. Wassamaa'i wama banaha. Ndahiye ikirere n'uwacyubatse. Walardi wama tahaha. N'isi n'uwayishashe. Wa nafsin wama sawaha. Na roho n'uwayitunganyije. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Akayihishurira ububi bwayo n'ubwiza bwayo. Qad aflaha man zakkaha. Rwose uzayeza azahonoka. Wa qad khaba man dassaha. Kandi azamwara uwayipfukiranye. Kadhabat Thamud bitaghwaha. Ba Thamude bahinyuye kubera kwigomeka kwabo. Idhin ba'atha ashqaha. Ubwo ubarusha ububi yahagurukanaga ibakwe. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. Intumwa ya Allah ikababwira iti nimureke ingamiya ya Allah no gushoka kwayo. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. Baramuhinyura barayibaga, Nyagasani wabo arabarandura kubw'ibyaha byabo araringaniza. Wala yakhafu uqbaha. Kandi ntatinya ingaruka zabyo.